Yesu ni umwami w'abami. Uwo mwami w'abami arakiza, arakomeza, atanga inkomezi, atanga ubushobozi, atanga n'ububasha. Ntabwo wokwishoboza wenyine. Pawulo yarabitahuye, aravuga ngo nshobozwa vyose na Kristo Yesu ampereza inkomezi. Ntabwo wokwishoboza wenyine kwigwanirira, ntabwo wokwishoboza wenyine kugumiza umubiri wawe uri muzima, ntabwo wokwishoboza wenyine kurwana intambara, ntabwo wokwishoboza wenyine kubaho muri ubwo buzima. Urakeneye ukuboko k'umwami w'abami. Oh, urakeneye ukuboko k'umwami akiza. Kuvayo igice cya 33:14. Aramwishura ati ubwanje nzokwijanira nawe bashikane amahoro. Mose aramwishura ati ubwawe nutajana natwe ntudukure ino. Imana yaribwiye Abisirayeli kizojana nabo. Mose ariko aravuga nti mwami nutajana natwe ntudukure ino, kuko Mose yarabizi yuko inzira irimwo byinshi azohura nabyo, inzira irimwo amagwara, inzira irimwo ibigeragezo, irimwo ibigusha, irimwo ibibazo, irimwo ingorane, irimwo imiyaga, irimwo gusonza, irimwo gukena, irimwo gukenera amazi, irimwo kunyotegwa, irimwo kugomba ibifasha ubuzima bwabo. Aravuga nti rero mwami, ni wewe dufise, ni wewe wadukuye hariya hose, ni wewe wadukoreye bya bindi byose, nutajana natwe n'ubu ntiwemere yuko tuva ino. Ndagomba ubwira Imana ibane nawe, bwira Imana ati mwami, I'm not able, I cannot do it, I cannot make it alone. Ntago novyishoboza, ntago novyibashisha kugaburira umuryango wanje wose, sinopfa kuvyishoboza, kuko hariho benshi babigerageza bikabananira. Kugororoka cane ntago novyishoboza, ariko wewe mwami, aho ubaye haba amahoro, aho ubaye haba intsinzi, naho igeragezwa ryoteba, ico muzi co rizotsindwa kandi rizoshigwa kw'iherezo. Ha Yesu we, ndagomba ubwira Imana ati mwami shoboza, ndagukeneye, ndagukeneye mu byanje, ndagukeneye mu banje, ndagukeneye mu ruvyaro rwanje, ndagukeneye mu muryango wanje, ndagukeneye mu gakiza kanje, ukivangemwo, wivange mu gakiza kanje, wivange mu kazi kanje. Sinogerageza kugororoka ngo ndabishobore, ariko mwami wowe unshoboje noshobora. Yesu agushoboze cane, agushoboze, akubere impamba y'urugendo, akubere amazi mu bugaragwa, akubere umwizigirwa aho udashoboye guhagarara, yemere umuhagarare ko ugendere kuri we. Aho udashoboye kuresista, aguhereze resistance. Aho udashoboye kwizera no kwizigira, akongereza ukwizigira. Uhoraho agushoboze, agushoboze kugororoka kugira ngo uzobane nawe, kugira ngo uzumubone. Uhoraho akubera umuterami, Uhoraho akubera umwizigirwa, Uhoraho akubera umurinzi, Uhoraho akubera ubutabazi, Uhoraho akubera umuvugizi aho udashoboye kwivugira, Uhoraho ugerere aho udashoboye kwigerera, Uhoraho agushoboze cane, Uhoraho akube hafi cane, akugwanira intambara ziboneka n'izitaboneka, akubera ivyizigiro, Uhoraho agukize, akubera agakiza mu gihe abandi bazoba bariko barananirwa, bazoba bariko banamanika amaboko, wowe ukomeze gukomera, mu maso hawe hakomere, batangazwe nuko uko bukeye uko bwije urushiriza gukomera mu maso nk'urutare, urushiriza gukomera umutima, urushubiza kwiremamwo inkomezi nshasha no kwiyuburura mu nkomezi nshasha no ku bundi mushasha no guhindurirwa mu bundi bwiza. Uhoraho agukomeza, agusiga igikundiro, because you cannot make it alone, kuko ntabwo wovyishoboza uri wenyine, ntiwogerayo. Uhoraho ajane nawe mu rugendo rw'uruvyaro rwawe, mu rugendo rw'ubuzima bwawe, mu rugendo rw'akazoza kawe, mu rugendo rw'ibiri imbere yawe, mu rugendo rw'ivyo uriko urarondera, mu rugendo rw'ivyo wipfuza. Uhoraho ajane nawe, akubanziriza imbere, akubera inkinzo, akubera ingabo igukingira, ibiguhiga n'ivyo kubabaza. Uhoraho ajane nawe mu bihe vyo kunezerwa, akubera umunezero, akubera amahoro, akubera intsinzi. Amen.